Tom, wéi geet et dir? Ah, bass du grad beschäftegt? Da kommen ech eng aner Kéier. Hey Marion, nee nee, du stéiers mech net, ech sinn am Gaang eng E-Mail opzesetzen, ech schreiwen eng Lettre de motivation fir eng nei Plaz. Oh, wëlls de kënnegen? Ech wousst guer net, datt s du esou onzefridden hei bass. Jo, ech sinn déi lescht Zäit zimlech gestresst an iwwerfuerdert. Moies geet et scho lass, ech wunnen zu Miersch an ech brauch awer eng dräivéierel Stonn fir op d'Aarbecht ze kommen, well ech all Dag mam Auto am Stau stinn. An denger Plaz géif ech mam Zuch kommen, da bräichs du net selwer ze fueren an du kéints nach e bësse raschten oder schlofen. Jo, dat stëmmt, mee et ass net just dat. Mir sinn zu 14 um Büro an d'Aarbechtskollegen diskutéieren ëmmer haart iwwert hir Projeten an Delaien. Da kann ech mech net konzentréieren an ech ka meng eegen Delaien net anhalen. Ech hätt gär méi eng roueg Aarbechtsplaz. Oh jo, ech verstinn. Ech ka mech och net konzentréieren, wann ze vill Kaméidi ass. Du kéints mam Chef schwätzen, fir en eegene Büro ze kréien. Dat hunn ech och scho geduecht, mee ech fäerte mäi Chef. Hie freet mech oft um 5 Auer nach fir eppes Wichteges fäerdeg ze maachen. Da muss ech méi laang um Büro bleiwen. Ech fäerte soss, meng Aarbecht ze verléieren. Ech giff trotzdem mat him schwätzen. Du kéints froen, fir vun doheem aus ze schaffen. Da bräichs du net méi op de Büro ze kommen an du wiers méi roueg. Dat ass keng schlecht Iddi, mee doheem si meng zwee Kanner a meng Fra. Do ass et och net méi roueg wéi hei. Wat stells de der da vir? Wou mells du dech elo? Ech wëll natierlech weider als Informatiker schaffen. Ech hunn eng Annonce fir eng änlech Plaz fonnt, mee mat bessere Konditiounen. Ech géif e gutt Stéck méi verdéngen, duerfir mellen ech mech bei LëtzTech. Ah jo? Jo, do hätt ech méi Fräizäit a flexibel Aarbechtszäiten. Do géif ech och en eegene Büro kréien an dann hätt ech manner Stress. Ech hätt dann awer och méi Responsabilitéit an ech misst eng Ekipp leeden. Dat kléngt super! Mell dech séier, ech drécken der d'Daumen!